بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияб хӀабшадил росдал жамагӀат. Диеги бокьун буго нужеда ракӀ-ракӀалъ баркизе хирияв ХӀабиб гӀалайгьиссалату вассалам жинда жанив гьавураб РабигӀул Аввал. Аллагьас баракат, рахӀмат хъумачӀарулъун батаги. Нилъее Аллагьас гьаб моцӀалъул баракаталъ, хирияв ХӀабибасул гӀалайгьиссалату вассалам баракаталъ, нилъер хваразул мунагьалги чураги, нилъее хутӀаразе, нахъе хутӀаразеги сахлъи кьеги Аллагьас. Росдадаги тӀаде бачӀунеб балагьал нахъчӀваялъеги бачӀаралъун батаги. Гьав МухӀаммадица азан рецц-бакъги гьабуна, гьеб рецц-бакъалъе мустахӀикъав чи дунги гуро. Цинги щивав чиясда лъалаха жинди-жиндир нафс, жинди-жиндир нафс лъараб мехалъ, цогидаз бицухъеги букӀун гьечӀоха. Гьанже Аллагьас къо кьеги нилъее киназего Аллагь разияб хӀалалъ хьвадизе, Аллагь разияб хӀалалъ гӀибадат гьабизе. Мавлид моцӀ, хириял вацал, хириял яцал, ккола кутакалда жаниб жиндилъ исторический лъугьа-бахъин ккараб, жинда жаниб нилъер дуниялалъулго хиси ккараб. Кинаб хӀалалъин абунани, авараг гьавизегӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, хъанчал рукӀана, цӀулал гьадинал ясикӀабиги гьарун, гьелъие лагълъи гьабулел рукӀана гӀадамал. ГӀакълуялда данде кколареб, цинги жиндасагоцин загӀипал, щибниги бажаруларел хъанчазе, ганчӀазе лагълъи гьабулел рукӀана гӀадамал. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавуна, гьел киналго нахъе ана. Авараг гьавиялдалъун, аварагасул нуралъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел нилъеда загьир гьаруна, нилъеда лъана, нилъ кинаб хӀалалъ рукӀун рукӀарал гӀибадат гьабулел, гьанже кинаб хӀалалъ гьабизе кколеб. Гьединлъидал гьеб моцӀ ккола исторический инсанияталъул, гӀадамасул хис-бас лъугьараб. Гьединаб хирияб моцӀ буго, Аллагьас къуват кьеги нилъее ХӀабиб вецизе, гьесул бицине, гьев вокьизе. Нилъеца кидаго бицуна, дида МухӀаммад лъазе кканани, яги Багьавдин лъазе кканани, вокьизе ккананиха, дие как гьудул хӀисабалда, яги цо гьасехун дир ракӀ гьетӀизе кканани, дида ав лъазе кколаха, кколарищха? Дида асул лъикӀаб гӀамал лъазе ккола, дида МухӀаммадил хьвада-чӀвади лъазе ккола. Гъобги лъачӀого, дие ав кинха вокьилев, кинха дие ав данде ккелев? Гьединго, мисалалъе, цо пуланай гӀадан ячинехъин йигунани, нилъеца гьаб мисал бачунеб буго, хириял диналъул вацал, яцал, бичӀчӀизе букӀинаха. Гъой гӀадан ячине кканани, гъой гӀадан йокьизе ккола, гъой гӀадан данде ккезе ккола, гъой гӀадан данде ккезе кканани, гъой йокьизе кканани, гъолъул тӀабигӀат лъазе ккеларищ? Кколагури. Гъой кинай эбелалъул яс, кинав инсул яс, кинаб хьвада-чӀвади бугеб, гьереси бицуней йигищ, цинги мекъаб гӀамал хьвадулей йигищ, гьечӀищин абун гьагъал моментал лъазе ккола. Гьединго долдаги лъазе кколаха, дов чи кинав вугевали. Гьедин лъан хадуб горого цоцадехун ракӀ гьетӀулищ? ГьетӀуларо. Гьединго хирияв ХӀабиб, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее вокьизе кканани, нилъеца гъосул бицине ккола, гъосул бицунел дарсде хьвадизе ккола, гъосул бицунел тӀахьал цӀализе ккола, диналъул вацал, гьединго яцал. Гьеб мехалъ вокьула нилъее ХӀабиб. ХӀабиб вокьичӀого, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер гӀибадат камилаблъун, кибего щвараблъун букӀунаро. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Инсанасул иман камилаблъун, полноценныйлъун букӀунаро, гьев чиясе вокьулев гьечӀунани хирияв ХӀабиб, жиндирго инсудасаги, жиндирго лъималаздасаги, кинабниги жоялдасан нилъее авараг вокьулев гьечӀунани, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чиясул иман камиллъуларила. Гьанже щибха ккараб? Иман камиллъичӀунани, чиясул гӀадада ине бугоха гӀумру. ГӀибадат гьабула толанги вуго гъов, аварагасехун букӀине кколеб рокьиги гьечӀо гъосул, рокьи гьечӀунани иманги камиллъулеб гьечӀо, камилаб иман гьечӀунани Аллагь разияздасанги вукӀунев гьечӀо. Аллагь разияздасан гьечӀунани алжаналдаги вукӀунев гьечӀо хов. Бихьулищха кинабго взаимосвязанный цепочка, диналъул вацал? Гьединлъидал нилъеца аварагасул бицунеб мажлис бугин рагӀидал, кинабго жутун херлъи гьабизе ккола гъоре ине, щай, цо дагьабниги къадаралъ нилъеда хирияв ХӀабиб лъазе, гъов лъаялдалъун щиб бачӀине? Гъосехун рокьи бачӀине. Рокьи щибизе? Иман камиллъизе. Иман щибизе камиллъулеб? Аллагь рази вукӀинеха. Гьединан цоцазда бухьараб жо буго, диналъул вацал. Авараги нилъеда лъалев вугунани, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда гьоркьор проблемаби рукӀине гьечӀо. Аварагасул сират нилъеда лъалеб бугунани, жос хӀисаб гьабе, цохӀо жив унев вуго авараг ТӀаифалде, гъол исламалда ахӀизе. ТӀаифалда ругел чагӀаз тӀадеги рачӀун, ганчӀа речӀчӀулел руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ТӀаде хъублъи балеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас щибин абураб? Аварагас коралги эхеде рорхун абуна: «Я хирав БетӀергьан Аллагь, дуца гьел ритӀараб нухде тӀоритӀе, гьел руго жодода ислам лъаларел, жеги щочӀел, загӀипал чагӀи». Аварагасда кӀолаан гури квешаб дугӀа гьабизе. КӀолаанищ, диналъул вацал? КӀолаан, аварагас гьабичӀо квешаб дугӀа. Аварагас лъикӀаб дугӀа гьабуна гъозие. Амма квешаб дугӀа гьабун букӀарани гьадаб лахӀзаталъго Аллагьасги гъол гьалаг гьаризе рукӀана. Щайгурелъул авараг ккола Аллагьасул варис, илчи, аварагасе бокьараб дугӀа Аллагьасги къабул гьабула. Гьанже гьалдалъун щибха нилъеда бичӀчӀараб, диналъул вацалги яцалги? Аварагас сахаб росу жамагӀат данде бахъананиги, жинда тӀаде ганчӀал речӀчӀананиги, тӀаде хъублъи бананиги, квешаб дугӀа гьабичӀо аварагас. Не то что данде квешлъи гьаби, данде ганчӀал речӀчӀи. Аварагас лъикӀаб дугӀа гьабуна, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединал аварагасул лъугьа-бахъинал нилъеда лъалел ругонани, нилъер щивасул рекӀелъ ругонани, нилъеда гьоркьор рикьиги, цоцадехун хӀасадги, цоцадехун ракӀ хъублъиги букӀунаро, диналъул вацал. Доб нилъеда аварагасул хьвада-чӀвади лъангутӀиялъ ругел проблемаби руго жакъа къоялъ нилъ сталкивать гьарун ругел. ДагӀбаги, къецги, цинги гьоркьор раккарал радикализмги, терроризм, вагьабизм, гьеб кинабго жо буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀине кколеб куцалъ хьвада-чӀвади нилъеда лъангутӀи. Авараг нилъее мисаллъун вукӀунгутӀи. Авараг мисаллъун вукӀине ккеларищ живго бусурманчиясе, гӀалайгьиссалату вассалам? Аварагасул цоги момент. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабниги аварагасул гӀумру изучать гьабураб мехалъ, аварагасул гӀемерисеб ислам тӀибитӀизе гьаби букӀана сундалъун? КӀалзудалъун, берцинаб ахлакъ бихьизабиялдалъун, берцинаб гӀамал, хьвада-чӀвади гьабиялдалъун, гьелдалъун ахӀулел рукӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, исламалде. ТӀоцебе бищун ислам загӀипаб мехалъ, аварагас исламалде гӀадамал кин ахӀарал? Хвалчадалъунищ? АхӀичӀо. Аварагас ахӀана жиндирго ахлакъазалъун, кӀалалдалъун. ГӀемерисеб заман гьедин ахӀана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хвалченги бахъичӀо. Аварагас хвалчен бахъана зарал букӀиналдалъун. Дол чагӀи гъузе Къурайшал тӀаде кӀанцӀизе рес букӀиналдалъун, гъуса гъоб лъан, разведкаялъ бицун, гьебмехалъцин аварагас гъоре ритӀулан гӀадамал, гьагъа бакӀалда бусурбабищ ругел, капурзабищ ругел, даже цо бакӀалда как ахӀул батанина местносталда, аварагас гъол толаан. Щай, бусурбаби руго. Амма жакъа халабе, нилъеда гьоркьор цо-цо диналъул вацал раккулел руго, чӀвазе кколила, хъвазе кколила, цинги досухъа бахъизе бегьулила гъоб, хӀукуматалъул хӀалтӀул вугев чи чӀвазе кколила. Я диналъул вацал, Бану Къурайзат, Бану КъайнукъагӀ кӀиго кӀудияб тухум букӀана жугьутӀазул, Мадинала жит гьарун. КигӀан кӀудиял гъол ругонаниги, относительно бусурбабаз данде ккун гъол дагьал рукӀана, бусурбаби цӀикӀкӀарал рукӀана. Дозул букӀана мирный договор лъилгун, бусурбабазулгун. Мирный договорлъун магӀна щиб? ЖугьутӀаз тӀаде гӀадамал кӀанцӀул ругонани, аварагас гъозие кумек гьабизе, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бусурбабаз тӀаде кӀанцӀул ругонани, дозги азие кумек гьабизе, гурищ? Гьанжеда жалги дагьал рукӀун ругел хӀалалъ, от того, что ракълилияб договор букӀиналдалъун аварагас кинаб хьвада-чӀвади гъозе гьабураб? Дозе тушман тӀаде кӀанцӀул ругонани, аварагас защищать гьаричӀищ гъол? Гьаруна гури. Щай гъоб нилъеда бихьулареб? Нилъеда лъаларогунха аварагасул сират. Аварагас кин гьабулеб букӀараб нилъеда лъаларогун. ГьабсагӀаталъ бокьарав чияс нилъер цӀеханани, молодойин рукӀа, чӀахӀиялин рукӀа, букӀине кколеб куцалъ аварагасул сират нилъеда лъаларо. ЛъачӀеб мехалъ, нилъ нахърилълъуна нилъерго нафсазда, нилъерго уйин бугин абурал рагӀабазда, гьеб мехалъ раккула гъоза рекъон батӀи-батӀиял нилъеда жаниб проблемаби, диналъул вацал. Гьелеха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къуватги аварагасухъ букӀун бугеб мехалъ, ярагъги аварагасухъ букӀун бугеб мехалъ, аварагасда цо лахӀзаталъ нуж гьезе тӀаде кӀанцӀун гьел чӀвайин абунани, асхӀабзаби тӀаде кӀанцӀун гьадаб лахӀзаталъ гьагъал Бану КъайнукъагӀги Бану Къурайзатги ракьалас рацӀцӀине кӀолел рукӀун ругел хӀалалъ, гъол рукӀанищ гъолгун жит гьарун? РукӀанищ, диналъул вацал? РукӀана, гьеб буго тӀахьазда хъвараб жо. Гьанжеда жакъа гьоркьосан раккула, гъобила чӀвазе кколел, гьабизе кколела. Вай, аварагас гьадин буго гьабулеб, гӀалайгьиссалату вассалам. Капурзаби дагьал рукӀун ругел хӀалалъ. А нилъ кинахъал нилъ цӀикӀкӀунищ ругел жакъа? Кире рехел лъаларгунищ ругел бусурбаби? Диналъул вацалги яцалги. Гьеб жоялда кантӀизе ккеларищ нилъ? Гьайдин гаргадулел чагӀи нилъеца кин ритӀухъ гьарулел, исламалъул цӀарал гаргадил ругел? Къуръанал жанир руго жугьутӀазухъе рещтӀарал аятал, Къуръанал жанир руго христианазухъе рещтӀарал аятал, Къуръанал жанир руго именно бусурбабазе рещтӀарал аятал. Именно капурзаби жугьутӀазе рещтӀарал аяталги росун, гъоза мугъчӀвайги гьабун, нилъеда гьоркьоб хӀукмаби рилълъин гьарулел чагӀазе щибин нилъеца абулеб? Гъол щай гъодин хьвадил ругел? Щайгурелъул гъоза лъаларогунха. Нилъеда гъолги нилъерлъил. Дол нилъеца отделить гьарун, нилъ отделить гьарун жо кколаро, диналъул вацал. Нилъер гӀагарал, нилъгун цадахъ ругел, нилъер диналъул вацал руго дол. БичӀчӀизе кколаха, щибаб жиндир-жиндир бакӀалда лъезе ккола. Элементарный мисалалъе цо чияс машин босулеб мехалъ, гьаб жо буго, кутакал кӀвар бугеб момент буго. Дица абунани, МухӀаммад, гьала машина, лъикӀа машин буго, капоталъги балагьун абулеб буго, капот хагъуб, моторал тӀад букӀун рагьулеб жоялдаги балагьун абулеб буго, гьаб цӀияб буго, значит, машин цӀияб буго. Босулищ гъоб гъодин? Суал, диналъ вацал. ЦохӀо капоталъухъги балагьун, машин босулев чияс машин бичун босулищ? Босуларо. Гъос щупат гьабула, уна, машин сорун тӀаваф гьабула гъос анкьа нухалъ. Хадув специалистги вачун, гъос аппаратги лъун, гьебмехалъги балагьула гъов, бугищ крашеный деталь, битая, не битая, крашеный, не крашеный. Гьебмехалъ вачӀун гъоб босиялъ гъов. Гьедин гьабизе ккеларищ нилъецаги, нилъерго шаргӀ, ислам изучать? Кинабниги рахъалъан, цохӀо рахъалъ цо аятги ккун, гъолда рекъон двигаться гьун гуроха, диналъ вацал. Гъоб гьабизе ккани, гъоза лъазе ккеларищ гъов? Лъалесда аскӀовун цӀехезе ккеларищ? Цо 12 лист бугеб брошюраги цӀалун, гъоза гъоб лъаларого, ислам лъаларелъул, диналъ вацал. Дуниялалда жанир нилъ рукӀине гьечӀел ругонаниги, кида холел лъалареб? ЛахӀзаталъ, мисалалъе, жакъа гьанив чӀаго вуго чи, цо лахӀзаталъ хадуб хозе бегьула. Холел рукӀинги нилъеда бихьулаги буго. БукӀингун цадахъ, гьаб рукъ нилъер горелъул лъалигун цадахъ, нилъеца кутакалда мухӀканлъи гьабула дуниялалъул ишазулъ. Амма диналда хурхарал жал цо кӀиго чиясухъги гӀенеккун нилъ гӀедегӀула хӀукмаби гьаризе. Гьеб жо мекъи буха, диналъ вацал. Изучать гьабизе ккола, цӀехезе ккола, цо чияс бицараб божизе бегьуларо. ГӀалимзабазда цӀехезе ккола, гъо цӀехолев чиги вукӀине ккола кинав чи, кив цӀаларав. Гъо сабаблъун диналъ вацал рикьуларищ ругел? Гьеле гьеб буго нилъеда халлъизе кколеб, лъазе кколеб момент, гъо сабаблъун, гӀалим сабаблъун халкъ бикьуларищ бугеб, объединить гьарул ругел. Гьединал объединить гьарулел чагӀазухъеги ун, цӀех-рех гьабизе ккола гъо момент. Цо-цо рукӀунел руго цинги, диналъ вацалги яцалги, мавлидалила ахӀизе бегьуларила. Мавлид имеется в виду, вообще мавлид празднование гьечӀилайин абун. Я, гьудулзаби, киса босун абулеб жо гьеб гьечӀин абун? КӀиго рагӀи гӀарабалъцин лъаларев чияс байбихьула, нилъеца гьабсагӀат бицухъе, мавлид ахӀизе гьечӀин абурал жал рицине. Жиндирго ишги гьабун вукӀаха, масалалъе босун, дун вугонин хурихъан, дун вукӀа хурги гьабун, исламалъул ишал, исламалъул ахӀкамал баян гьаризе дун лъугьунге. Лъугьанани, общество гьоркьоб батӀи-батӀиял проблемаби загьирлъула, диналъ вацал. Гьединго дун ватани водитель, дун машиналъулги жаваб кьун вукӀаха дирго. Дица машиналъул бице. Добасан цо рагӀараб жо исламалъулги бицун, хӀукмаби гьаризе нилъеца бегьуларо общество гьоркьор. Гъолъ проблемаби загьир гьарула. Гьанже мавлид ахӀизе аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бугищ хъвараб бакӀал мавлид гьабугин абун? Къуръаналда бугищ мавлид гьабугин абураб жо? ГьечӀеб батани, киса босун абулеб гьеб ахӀугин, гьеб гьабугин, гьадин ракӀаругин? Къуръанал жаниб бугищ нужеца салават битӀа аварагасде? Бугищ, гӀалайгьиссалату вассалам? Буго. Къуръанал жаниб бугищ нужеца Аллагь рехсей? БатӀалъи гьечӀо кир гӀодов чӀун, къияман ва къугӀудан. ГӀодор чӀун вукӀа, рахун чӀун вукӀа, батӀалъи гьечӀо. Бугищ Къуръанал абун? Буго. Нужеца Аллагь рехсолеб бакӀал тӀахьазда бугищ хъван, Аллагь рехсолеб бакӀалда рахӀмат рещтӀунила? Буго, тӀахьазда хъван буго. Гьанже гьелъие гурищ нилъ гьанир ракӀарун ругел? Нилъер основной мурад щиб гьалдасан? Миллионал щойищ? Цинги цо определённый ракьал участкаби рикьийищ? ГьечӀо, нилъ руго Аллагь рехсезе рачӀун. ГьабсагӀаталъ Къуръаналсан байбихьана, Къуръаналъ нилъ гӀенеккана, кири щочӀищ? ЦӀаларасе гӀадаб кири букӀинила гӀенеккарасин абунги бугури. Буго. Гьабалда рехсола, Аллагь рехсола, салават битӀула, тавбу гьабула. Аллагь ракӀалда щвезавула вуго. Гьеб жо гьабугин абулел чагӀищ кколел цинги дол? Именно гьадин гьабугин абизе кканани, хорошо, именно гьадин гьабугин абуз абизе кканани, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал, нилъеца цӀалулев Къуръан, именно жакъа нилъеца цӀалулев хӀалалда букӀанищ аварагасул заманалда? БукӀанищ, гьудулзаби? БукӀинчӀо. Гъозул рекӀелъ букӀана. Аварагас заманалда байбихьана Къуръан хъвазе ганчӀида, къохьода, цо-цо кӀикӀ гьани дора хъван рукӀана гъол. Но жакъасе къоялъ, лаб сагӀаталъ бихьулеб тӀехь гӀадинан, Къуръанги бакӀарун, Къуръанги данде гьабун, гьаб Къуръаналсан цӀалеб букӀанищ аварагас заманалда? БукӀинчӀо. Аварагас заманалда букӀанищ нилъеца Къуръан цӀалиялда цебе цӀалулеб махраж, чара гьечӀого къварагӀунеб? Дал, зал, за. Залалъ бал за абунани, ошибка ккола. Цаялъ бал сод абуни, ошибка ккола. Мисалалъе, сайфун абураб жоялъул магӀна бачӀуна хвалчен. Ва алейкум салам ва рахматуллагь. Сайфун абуна бачӀуна щиб жо? Рии. Лето. Са, со. Гьагъаб жо лъазе кколарищ Къуръан цӀалиялда цебе? Гьанже гьагъабги лъачӀун Къуръан цӀаланани, гъосие кирийищ букӀунев, гъов жужахӀалъувищ унев? Гъов ккола Къуръан балъаргъулев чи. Гъоб цӀализе ккола. Гьанже гъоб цӀализе ккани гьаб тӀехь къварагӀунарищ гъосие? Гьале гьаб цӀалулеб махраж гӀилмуги, гьал тӀахьалги рукӀанищ аварагас заманалда цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Гъо гьавулев чи къосарав чи ищха кколев цинги? Кколаро, диналъул вацал. Ще, гьаб жо шаргӀас бахъараб жо бугищ? Гьаб жо гьабиялъ, махраж лъаялъ нилъ Кошаб жо гьабиялда рачуни? Рачунаро. Къуръан цӀали, Къуръан битӀун, Аллагь рехсезе лъаялда рачуна. Гьединго гьаб мавлидазги Аллагь ракӀалде щвеялда рачуна. Авараг вокьиялда рачуна. Гьединан рачунеб жоги гъолдаго релълъараб макъамалъул букӀуна. للوسائل حكم المقاصد абун буго. Мисалалъ, нилъ Аллагь лъазе тӀадаб жо гьечӀищха чиясда? Бугогури. БукӀине кколеб куцалъ гӀибадат гьаби. Гьадаб гӀибадат гьабиялде рачунебги жоги додинабго важный букӀуна, диналъ вацал. Гъолъиеги гъодинабго къимат кьезе ккола. Гьелцинги мавлидалги гьаризе ккола, чара гьечӀого, щибаб къоялъ ракӀаризе ккола. Цинги хатму салаваталдеги ракӀаризе ккола. Щайгурелъул гъолъ нилъ Аллагь рехсеялде. Цоцадехун рокьи. Мисалалъе, гьав дида гьав МухӀаммад вихьулев вуго. Дица гьасдехун абунани, щиб буго, МухӀаммад, дур рокъосезе щиб буго? Гьаб жо ккола كلمة طيبة, берцинаб калима. Гьелъул хӀакъалъ щибин аварагас абун бугеб? Садакъа. Гьеб бугила садакъа. Гьаб жани чан чи вихьизе вуго дида жакъа? Нуж рихьанаха дида, алхӀамдулиллагь. Гьеб дие рохел буго. Нужееги рохел буго, нилъ цоцад рихьиялдалъун. Исламалъ нилъ гьелда ахӀулел руго. Гьанже щиб гьениб бегьулареб бугеб? Бихьизабе гьабал жани бегьулареб жо. Авараг заман бунчӀин абунани, давайха рехе нахъе, Къуръанги рехе нахъе, гъоб тажвид лъазабула, гъоб гӀилмуги нахъе рехе, хӀадисалги нахъе рехе. Щиб жо хутӀулецинги? Гьасие бокьараб жо хутӀизе кколацинги, виш? Гьедин жо букӀунаро, диналъ вацал, гьеб шаргӀ гуро. ШаргӀалъул буго жинди-жиндир гьабулеб къагӀида. Лаб кинаб жо чӀезе гьабулеб жо гьаб нижер калам гуро, гьаб жо буго тӀахьазда хъвараб, гьалдеги абула усулул фикъин абула, усулул фикъалъ чӀезе гьабула, кин букӀинеб, щиб букӀинеб, цинги хӀалалабищ гъоб букӀунеб, Къуръанал жаниб бугони как бай, тӀадаб повелительной форме бачӀун, гьединго кванай, гьекъейин абунги буго повелительной форме. Гьанже чӀезе гьабула имамзабаз, кинаб на самом деле тӀадаб бугеб, гьабичӀого тани мунагь букӀунеб. Нилъеца кваначӀунани мунагь букӀуни? Дие, мисал, цо квен бокьун буго, гьаб дица кваначӀун мунагь букӀунищ дие? БукӀунаро. Амма къаде как бачӀун дие мунагь букӀунищ? БукӀуна. Гьеле гьеб Къуръаналда буго повелительной форме, амру гьабулеб Аллагьас. Нужеца как бай, أقيموا الصلاة. Цоги бакӀалъ абулеб: «كلوا واشربوا», нужеца гьекъе, кване, гъодинго повелительной формалда абулеб буго. Гьанже гьадаб жо, гьалъул мунагь букӀуна, гьалъул букӀунар абураб жо нилъее сунца баян гьабулеб, лъица баян гьабулеб? Усулул фикъ, мазгьабалъул имамзабаз. Гьеле гьединго гьаб мавлидалги гьеб кинабги жоги усулул фикъиялъги гӀалимзабазги чӀезе гьабураб буго, гьабизе кколеб жо букӀиналъ. Щай? Гьалдалъун нилъ Аллагьасде щола, Аллагьасде рачуна, Аллагьасде рачиналъе кумек гьабулеб жо буго. Гьелдаса хадубги, диналъ вацал, нилъер ишкал букӀине ккеларо гьеб бугищ шаргӀалда, гьечӀищ шаргӀалда абун. Ватарав чияс, ишкал бугев чияс щибни нечечӀо абизе ккола, жиндир гьабал ишкал бугин абун, нилъеца хадуб гьесие баян кьела гьелъул цо дагьабги лъикӀ, иншалла, тӀахьалги рагьун, щибаб хӀуш чӀалун бихьизабила гьесда. Гьеб мехалъги божичӀунани, нилъее бокьун Аллагьас чи тӀоритӀулев гьечӀо, Аллагьас бокьун гурого. Аллагьас нилъ гьариги тӀоритӀарасан. Цогиги, диналъ вацал, нилъерни гӀемераб жо буго бицине, дица абицун хӀетӀиларо бицине чагӀиги ругелъудал, цинги халалъанин абун гӀайибги гьабуге. Нужее бокьун буго районалъул имамас гӀадинги, цинги нужер диналъул вацас хӀисабалдаги ракӀ-ракӀалъула баркала загьир гьабизе. Кида гьанив вачӀананиги, гьеб жо ракӀалда бачӀун диде, щайгурелъул кидаго гӀахьаллъи гьабулел, ислам цебетӀезе гьабиялда бугонаниги, машкӀидал райха, нилъер цинги мадрасаби рай, цоги цо дагӀваталъул ишал ругонаниги, хӀабшадерил жамагӀат кидаго бахъуна. Цинги бахъинеги бахъана, Аллагьас гьедин кумек гьабизе, дальнейшемги къуватги, сахлъиги, хӀалалаб гьарзаяб ризкъиги нужее Аллагьас насиб гьабиги кьеги. Хасго цинги гьаб духовный централда буго гьабсагӀат нилъер хӀалтӀи ина. Гьаб моцӀалъ кутакалда хӀалтӀи къварагӀун буго, диналъ вацал, кумек къварагӀун буго. Щайгурелъудал духовный центр абураб жо ккола нилъер лицо, Дагъистаналъул гьумер. Гьебалда рачӀуна я англичаналги, я гӀурусалги, дора гьаниса Индонезия, Малайзиялъа рахъа-рахъал гӀадамал рачӀуна, нужедаги бихьун батила роликазда. Гьел чагӀи нилъеца хӀалица ахӀун рачун чагӀи гуро, гьел чагӀазда рагӀула буго, народалъ официальный, определённый спонсорги гьечӀого, народалъ, халкъалъ, дунги-мунги, цинги гьал нилъер чӀахӀиял-махӀиял диналъул вацаз, бажарас бажараб кьун, бала буги бакӀ бугин абун рагӀун гъоза Дагъистаналда. Гьелъ гъуб жо бихьизе рачӀун божичӀоха. Гьедин ислам босарал, хӀукуматалъ хӀалтӀуда ругел чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадал чагӀиха, гӀурусазул ислам босарасул чагӀи ккана. Щай гъоб гьедин ккараб? Гъоз цӀехола, гьаб жо федеральный программа, федеральный бюджеталда бугеб жойищ, яги региональный бюджеталда бугеб жойищ? Доз абула горо. Гьаб жо буго мискинасги, факъирасги, цинги бечедасги бугес бугеб рес рекъон балеб жо. Гьагъал чагӀазда гъоб бихьидал масштаб хӀалтӀул, гъозда бичӀчӀула буго, гьаб жо буго исламалъул къуват. Нилъеда рекӀелъ ислам букӀин, Аллагь вокьи, Аллагьас абураб шагӀаирал, Аллагьасул рукъзал кӀодо гьариялде нилъ рачунеб жо кколаха нилъер Аллагьасдехун игӀтикъад букӀин. Ва гьеб жо бихьулищ гьазул бугеб къуват? Цинги гьагъаб ислам битӀараб нухда рукӀиналъул гъозул игӀтикъад букӀин гъоза бихьулеб буго. Гьагъалъ гӀажаиблъи гьабун, ислам босаралги ккана. Щай гъолде цӀарги буго ГӀиса гӀалайгьиссалам. ГӀисаги ккола нилъер авараг, киналги аварагзаби нилъее цо руго, гьезул бищун ахирал вачӀарав нилъер ХӀабиб вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас хира гьавунги вуго гъозаса. Но нилъее кинал аварагзаби нилъеца иман лъезе ккола, гъол Аллагьас тӀаса рищарав хириял ругин абун. Гьеб моментги хал гьабун, гьагъал чагӀаз ислам босана, диналъул вацал. Гьанже цо чияс, цохӀо чияс гьеб бакӀалдаги вачӀун, гьелъухъги балагьун ислам босищ гӀемераб бугеб, дуниялги, дуниял жаниб бугебщинаб жоги хал гьабунани, гьебищ гӀемераб бугеб? ГьечӀо. Аварагас щибин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Ла илагьа иллаллагь абураб цо калима лъунани, цо весабазул цо рахъалда, гьаб цо рахъалда лъунани, дуниялги, дуниял жаниб бугебщинаб жоги, кинаб рахъал цӀикӀкӀине бугеб, диналъул вацал? Ла илагьа иллаллагь. Цо чияс гьаб машкӀидги бихьун, ла илагьа иллаллагьин абунани, гьаб жо уже нилъер миссия выполнена лъугьана нилъер. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб машкӀид буго кутакалда стратегически важный объект нилъер бусурбабазул. Гьеб бакӀалда буго кӀудияб парковый зона, гьеб бакӀалда буго, бала нужеда бихьана гъоб, реабилитационный центр. Гьал наркоманал, цинги гьал чагӀи рачун, гъозие тӀад хӀалтӀи гьабулеб исламияб къагӀидаялъха. Медициналъул къагӀидаялъ гуреб, исламияб къагӀидаялъ. Гьеб бакӀалда руго садикал, школаби гьаризеха, парковый зона буго. Гьанже, хириял диналъул вацал, цо-цояз абулеб буго, паркал щибизейилан нилъейин абун. Я гьудулзаби, жакъасеб къоялъ нужецаго хал гьабе. Ине руго нилъ машинги бачун Махачкалда гури. Нилъеда бихьулеб буго кӀиго тукен. Цо тукен буго, кӀиялдаго жаниб цого жоги буго, цого къайги буго. Гьанжеда, амма къватӀиса рахъал гьалъул берцинаб буго, гвангъизабураб, бацӀцӀадаб, аккуратный, чёткий куцалъ гьабун буго гьаб. Гьаб цояб буго, тӀаса-маса тун буго, цохӀо дализабур лампочкаги буго гъоба, продуктовый магазин хъванги буго. Гьалъул цӀарги буго, гвангъиги буго, цебе порядокги буго, гъутӀбиги руго. Киналде нилъер ракӀ цӀалеб ине? Берцинал цӀалари. Гьанже, диналъул вацал, гьеб бакӀ буго машкӀид бараб бакӀ буго, кӀиго кӀудияб шагьаралда гьоркьоб бараб бакӀал. Нилъее росдае гӀананиги, машкӀид бала буго, машкӀидалде рачӀайин абунани гӀола, нилъ рачӀуна. Амма шагьаралъул чагӀи, диналъул вацал, гъол росулъ ругел гӀадал рукӀуна, гъозул цо дагьаб батӀияб мышление букӀуна, цо дагьаб ургъи батӀияб букӀуна. Гъозде абуна нилъеца машкӀидал рачӀайин, гъол цо дагьаб хӀинкъула, нечола гъол. Гьанже гъозда абунани гьаниб парк буго, паркалда рачӀайин. Парк буго связанный сунда? МашкӀидалда. Гъо эхе-эхеде хьвадула, къаси-къаси. Илъанхъизе хьвадулелъул нилъ. Гъосда бихьула гъоб машкӀид битӀахъе, эхеде инегун бихьула, битӀараб нухалса инегун бихьула машкӀид, берцинаб куцалъ гьабураб. Жакъа жаниб лъугьинчӀунаниги, диналъул вацал, метер гъуси бокьула гъо жаниб балагьизе ине. ЦоцӀо балагьизе уна, кӀиабизе жаниб как бала, лъабабизе гъос ретӀа-къай жиндирго лъикӀ гьабула. Гьединаб хӀалалъ буго жакъа дагӀваталъул иш гьабулеб, диналъул вацал. Гъобги связанный жо буго гъолда. Бокьараб тӀехьалъ букӀуна цебе рагӀин абураб жо. Гьединаб жо ккола парковый зонаги доба бугеб цебе рагӀи гӀадаб жоха. Цо интересалъ бицун тела цо момент, цо росдал жамагӀаталда абун буго, гъуре рачӀайинха. Гъол росдал жамагӀатал руго цо дагьаб гьагъаб цо радикальный, цо дагьаб жо бугеха. Гьанже гъозухъе кьеларищ, гьаб машкӀидалъул канализация буго, гьаб канализация гьабейин абунха. Гъоз абун жал канализация гьабизе рачӀарал чагӀи гури машкӀидалъул. Жал ругин машкӀид гьабизе рачӀарал чагӀи. Гьанже гьеб кинха бичӀчӀулеб? Канализацияги гьечӀунани машкӀидалда. Гъобцоги гьечӀун машкӀидалда. ХӀажат гъоб машкӀидалъул ищха тӀубалеб? МашкӀидги канализация кинабго цого жо гурищ гъоб? Цого связанный жо гурищ кколеб, диналъул вацал? Гьагъадин суалги раккулев цо-цо гӀадамазулха. Аллагьас бичӀчӀи кьеги киназего. Гьединлъидал жакъасеб къо буго, цо дагьаб аккуратно нилъ хӀалтӀизе ккараб къо буго, диналъул вацал. Доб нилъее росдае абунани, машкӀидалда вачӀа, ракь бугони гӀола, машкӀидалъул асланаб жо щиб? Халича тӀамуларо машкӀидал жаниб гӀолеб бугунани, бацӀцӀадаб ракьги гӀола, вакъфуяб бакӀ букӀин буго гурищха машкӀид? Гьанже жакъа нилъеца гьаб халичаги тӀамичӀунани, берцинаб какги машкӀидалса ахӀичӀунани, гӀадамазе цо дагьаб неприятно букӀунаха, нилъеегоцин букӀун, даже росулъ ругел ругонаниги. БукӀунарищ? Гьанже абунани берцин как ахӀугеха, гьеб щибиз ахӀизе кколеб? Просто Аллагьу акбар, Аллагьу акбарин абун тейин абун. Гъобги как бугури. Нилъеца хӀаракат бахъула, мисалалъ, Буйнакскалда аскӀоб рынок буго. Чанги чи вачӀун гьадаве Буйнакскалда машкӀидалъе, цо гӀажаибго цӀанилев жо гьанив гьаб цо берцинаб как ахӀула рагӀун. Гьелдаго релълъараб жо буго, диналъул вацал, машкӀидалда сорухъ ругел жалги нилъеца берцин гьаби. МашкӀидал жанив вачӀараб мехалъ берцин махӀ батанани, къватӀивин гъоци бокьуларо. Гьанже гъоба жаниб бугунани лъикӀаб гьечӀеб махӀги, цинги ахӀулеб какги бугунани цо бичӀчӀи-бичӀчӀулареб ахӀулеб, тӀаса куцги бугуна гъолъул, щибха гъолъул букӀине, диналъул вацал? Гьедин кӀудияб стратегический объект буго, нужехъа чиги вуго гьебалда хӀалтӀулев, цевугалъ нахъе. Аллагьас гьесиеги къуватги чурхӀел сахлъиги кьеги. Нужерги гьабурабщинаб Аллагьас азарида бахинаб къабул гьабиги, гьабизеги къуватги кьеги. Гьадинан Аллагьас нилъ хирияв ХӀабибгун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер хваралги нилъги киналго Жаннатул Фирдавс алжаниде дандеги гьариги. Халалъанилан гӀайибги гьабуге, нуж хириял рукӀиналъ, цо дагьаб халат гьабуна, дов инсуца васасе гьабулеб насихӀат цӀикӀкӀун гьабула, цо кӀиго рагӀиялъун гьабуларо. Гъов щай гъосул гьадин гьабулев, хирияв вукӀиналъулха. Гьедин мухъ нужедехун, диналъул вацал, Аллагь разилъаги, къабул гьабиги. Баркала. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.